No tšau, kuula. Tšu, linnud sädistavad. Viimasel ajal siin sellist fenomeni märkama hakanud, et kui keegi räägib sulle mingisugust asja, ütleme, et tal on mingisugune katsumus elus, või ta räägib mingisugusest oma murest, siis me arvame, kui me vastame sellele inimesele, et siis me aitame teda. Ja. Aga ma oleme hakanud märkama sellega, et ma aitan iseennast sellega. Nad tulevad ja küsivad mingisugust lampi, mingisuguse küsimuse, mille vastust on mul vaja teada. Ma ei tea, kas tal on väike vaja, aga mul endal oli vaja kuulda seda, et see reaalsus kuidagi toetab sind nagu vahest nii huvitaval moel, et see on täitsa müstika. Nagu väga-väga erinevat moodi toimub areng ja kasv, isegi võib-olla siis, kui tundub nagu pealt näha selline mingi suvaline või süütu olukord. Et põhimõtteliselt, et teisi inimesi aidates või toetades me aitame iseennast. Ise kasvame tänu sellele, sõltub ka, vaata neid abi on erinevaid mooduseid, kuidas saab aidata ja kasvada. Et üks asi on, teine asi, mis ma olen nagu hakanud märkama või nagu sügavuti hakanud nägema seda reaalsuse peegeldust. Vaata, reaalsus saab peegeldada näiteks, et kui sa minuga räägid juttu, mul hakkab informatsioon nii-öelda, ma näen võib-olla teatud kohti, mida inimesel, kes räägib, ei ole nagu näha. Ja siis sa saad nii peegeldada ja sa saad peegeldada, see on nagu vestluses peegeldada, kui keegi näitab sulle, näe, sellepärast on sul see jama seal või et keegi sõnadega peegeldab sulle sind, ennast. See on üks moodus, kuidas nii-öelda siis elu saab meile peegeldada. Teine on läbi praktilise kogemuse. Ja. Läbi mingi nii-öelda, kas me läbi valu, siis ütleme nii, tihtipeale peegeldab meile ka positiivseid asju, aga ma räägin neid asju, mis nagu peidus on. Neid tihtipeale me ei taha kuulda teist inimest ja kui keegi tuleb meile peegeldama, eriti kui me ei ole veel küsinud, et hakkab meile rääkima mingisuguseid asju, kus me saame nii-öelda kasvada. Me ei taha nagu kuulda, aga siis elul on ka võimalus läbi valu näitama hakata meile. Eriti on nagu silmakirjalikkus on üks asi, mis on nagu takistab nagu kasvu päris palju, silmakirjalik. Või selles mõttes, et vaata, me näeme, et keegi teeb midagi ja siis me anname hinnangu, vaata, milline mölakas, tema teeb nii, aga siis me saame nagu valu ja haiget tänu sellele, et vaatame, et ta teeb nii. Aga elu tahab nii näidata meile, et kuule, küsi endalt, kas sina teed ka nii või ei tee. Vaata. Ja siis küsid endalt, kas on võimalik, et ma ise teen ka sedasi, aga ma ei pane tähele seda, kui ma teen. Ja siis tuleb vastus. Ja näe, selles olukorras käitud sa ise ka nii. Ja teine kord on vaata, kui mingi asi nagu viib keskmest välja või emotsionaalseks muudab või päästikule vajutab või reageerivasse olekusse lükkab, kuidas nimetame, kuidas tahad, siis jah, mul juba läks meelest ära, mida ma tahtsin öelda.
siis me ei näe, meil tuleks nagu minna sügavamale, et mis asi selles olukorras täpselt on, mis mind ärritab, nagu mis asi seal on, mis asi see on. Esimene vastus võib tulla mingi ta on mölakas, jah, võib tulla midagi sellist, aga lähme sügaval, mis seal täpselt on sellist, mis mind ärritab. Nii sügaval kui saab ja siis saab näha. jah. Kõik nagu töötab meie heaks. Kõik, kogu see maailm töötab nagu meie heaks, kui me oskame seda nii näha või kui me tahame seda nii näha. Ja üks asi, mis nii-öelda vaimsetes maailma, sina oled kogu universumi looja, ütleme et sina oled kõige eest nagu vastutav, et ei võeta arvesse, et sina oled nagu üks vaatenurk, et on nagu see keskkond ja siis siit on nagu üks vaatenurk sellele. Ja. Et mina ei loo kõike absoluutselt nagu siin nendes vaimsetes keskkondades, et sina lood absoluutselt kõike. Siin on kaasloome, toimub kaasloome ja mõndasid asju, loo kuidas tahad, ei loo ära lihtsalt. Ma panen sind kusagile Lähis-Itta mingi sõja, kus on nälg ja räme kohutav kõik. Inimesed surevad ja siis ma annan sulle mingi projekti, mille sa pead sinna looma. Sa ei loo ära. Kui sina oleksid kõik selle looja, siis sa peaksid suutma selle ära luua. Aga nii need asjad ei käi. See on nagu pettus, see on nagu mitte pettus, aga see juhatab vahest inimesed nii-öelda eksiteele. Ja üleüldse nagu nende nagu eksiteele päris palju on siin vaimsetes keskkondades. Vaata, inimesed arvavad ennast olevat natuke targemaks, ma märkan, kui nad on. Ja vaata, kui nagu me oleme erinevad, kõik oleme erinevad, nii-öelda meil on erinevad taustad, erinevad närvisüsteemid, erinevad nii-öelda erinevad. Pealtnäha tundub, et meil on kaks jalga, et sellel inimkehal, et kõik on nagu sama, aga meil on asjad erinevad, kogemused on erinevad, eluteed on olnud erinevad ja kui nüüd arvatakse, et kui sa üldse saad kellegilt nõu, siis peab vaatama, et see inimene on sarnase teekonna läbi teinud ja ta on nagu sarnane arheotüüp sinuga, et siin on nii palju asju, mida tihtipeale on nagu, et püütakse aidata oma tasandilt või oma vaatenurgast, aga üldse teistsugust inimest mul pole õrna aimugi, mida see inimene näiteks on läbi teinud või mis ta teekond on olnud. Ja ma arvan, et ma aitan teda ja siis ma hakkan talle mingisugust nõu andma, siis see inimene hakkab tegema seda ja siis tekib tal süü, et tal on midagi viga ja temale see ei õnnestu ja kõik on vale ja siis langeb inimene veel rohkem masendusse ja lööb üldse kõigele käega mingi kõik pekki. Ja. Et mida suurem, kui ma tahan seda öelda, et kui sa üldse kusagile terapeudi või psühholoogi või mingit lähed selliste nii-öelda nõu küsima või abi saama, siis see, et tal raamatutarkus on, sellest mina näen, et see ei ole nagu kõige parem on, kui inimene ise läbi teinud selle, mis sul nagu käsil on. Midagi sarnast läbi teinud, siis on see kõige autentsem nii-öelda. Et need spirituaalsed mingid ilusad väljendid vahest, mis on, vaata, mida kuuled inimest, ise ka neid öelnud kunagi, aga nüüd saad aru,
ja need on lihtsalt ilusad väljendid, et praktilises elus päris nii ei käi. Vabandust, mul on nätt suus. Ma loodan, et sa annad mulle andeks. Ja, et mida rohkem inimene on nagu läbi teinud, ma arvan, mida rohkem jamasid inimene on nagu läbi teinud, mida rohkem ta kannatanud elus on näiteks või mida rohkem igasuguseid olukordi tal elus on olnud, ma arvan, seda parem ülevaade on nagu asjast. Et kui sa lähed mingi diabeediku juurde toitumisalast nõu küsima, siis sa saad tõenäoliselt vähe teistsugust tagasisidet, kui mingi tippsportlase käest lähed küsima või mingisuguse rammumehe käest. Ja mõlemad teavad toitumisest tõenäoliselt kuigi palju, aga kellega sul parem resoneerumine toimub. Ja saab ka elule nagu taotluse anda, et saada mulle neid inimesi, kes päriselt saavad mind nagu mulle selgust tuua, kes nagu ära saada mulle neid võlts või neid meelepettuses inimesi, nad ei ole nagu pahatahtlikud, aga nad teevad seda teadmatusest lihtsalt. Vot. Kuule, aga selge. Imelist päeva jätku.